Burada sanırım bir 10 kişilik oturma alanımız var. Gayet geniş. Ahşabın her yerde olması doğallık katıyor. Barbekü alanımız, önünde de yemek masamız. Rahatlıkla servis edilebilir. Burada evye olması çok kullanışlı. Tezgah alanı da gayet geniş. Burada yemekleri çok güzel bir şekilde servis edebilirsiniz. Kullanılan tüm ahşap malzemeleri de teak, suya dayanıklı.